E ta un lastima si ku te awor nos ta bin huntu ku minister, pasobra ta un proseso ku ta bin ta enkaminando. Manera por komprondé i ku un dado momento bo ta bisa ku tin di puntonan ku ta ser bisá ku ya ta di anteriormente, pero ku e minister aki mester tambe por grijp in pa asina e por duna un mihó direkshon na lokual ta trata e maneho. I aki bo ta bisa tin hopi taksista ku ta preokupá pa e situashon, mas di 400 persona, 400 persona ku nan pan ta dependé di esei i ku na e servisio ku ta duna na nos turismo ta hopi importante i p'esei mes ta importante tambe ku ku nos por yega na un mihó komprondementu, pero tambe un mihó futuro pa nan, pasobra ku e minister ku a bin ku diferente kambionan, el a bin ku un MB i e MB aki parse el a kambia, tin un otro segundo i tin hasta un terser MB ku tambe kambia, e ke hisa e kantidat di stul pa kada taksi, dus ku en bes di 5, ke ser na 7, i esei lo tin konsekuensianan pa e taksistanan, esei tambe nan ta reklamando esei. I pero lokual ku ta importante si ku tin un klaridat ken ta bai hasi kiko. Anto mi ta kere ku e minister ta indiká, mi no por duna tur informashon pasobra ku ya no ta un komishon bo ta bisa será ku jammer genoeg pasobra ku nos di partido AVP, a frakshon di AVP, nos a entregá un petishon pa asina un reunion públiko riba esaki. Paso den un reunion públiko tur hende por esaki ku ta pasando i tambe nos por kuestioná, si kuestioná e minister enkuanto di asuntu aki. Pero hecho ta ku e ta keda ku e pan di kada dia di taksistanan ta wòrdu bo ta bisa poni na peliger i minister ta tira ku ya tin kos ku no ta bai bon, ku no bai bon den pasado. Sin embargo, nos no ta haya sufisiente bista ku el a hasi algu kuné, ku el a drecha e situashon. Anto einan mi ta kere ku nos lo keda den e reunion aki diferente parlamentarionan a keda kuestioná esaki tambe, no? Ku bo ta bisa ku tin un kantidat di personanan ku vergunningnan ku ta wòrdu duná den pasado, ku no wòrdu duná manera ku ta i ku awor ku ora ku abo ku tei kiko bo a hasi ku nan, bo a bisa ku nan no ta voldoen na e normanan, mientras ku bo ta tende si ku ku minister ta bisa ku ta bai bin un komishon pa asina atendé e evaluashon di e permisonan nobo, no? Ke men di un banda e ta bin ku sierto puntonan, pero di otro banda kon pa solushoná lokual ku bo a heredá di gobièrnu anterior ku bo ta den.